Innarluutilinnut inatsisissaq januaarip aallaqqaataa 2020 aallarnerfigalugu atuutilerpat, kommunit innarluutilinnut sullissinermi akisussaaffeqarnerulissapput pisussaaffeqarnerulissallutillu. Tamannalu Kommune Kujalliup suli piareersimaffiginngikkaa inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliaq naliliivoq. Aningaasanik malitseqassanngippata Naalakkersuisoqarfimminngaanniit nammassinnaanavianngilarput ajoraluartumik. Isiginnaartitsisartoq Claus Geisler qallunaat isiginnaartitsisartunut nersornaasiuttagaannik nersornaaserneqartoq pillugu ilaatigut aamma nutaarsiassiissaagut. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aningaasanut inatsisissamut tunngaviusumik missingersuutit ukioq manna aamma amigartooruteqarfiupput. Aningaasanut inatsisissaq ukiuni sisamani oqimaaqatigiiffiussappat 186 millionit koruuninik nassaartoqartariaqassalluni. Akileraarutitigut oqilisaanissaagaluit maanna akissaqartinneqanngitsut Naalakkersuisut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamut paasissutissiissutigaat. Tunngaviusumik missingersuutit aningaasanut inatsisissaq pillugu isumaqatigiinniarnerni aallaaviusussat 461 millionit koruuninik maannakkut amigartooruteqarfiupput. Naalagaaffimmit ataatsimoortumik tapiissutit akigititanut akissarsianullu iluarsiivigineqarnerat ukiumi matumani tunngaviusumik missingersuutini ilanngunneqanngillat. Taakkua 275 millionit koruuninik isertitaqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tassalu aningaasanut inatsisissaq ukiuni sisamani oqimaaqatigiiffiussappat 186 millionit koruuninik nassaartoqartariaqarpoq. Inummut ilanngaatip qaffanneqarnissaa aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap kissaatigigaluarpaa. Tunngaviusumilli missingersuutit amigartoorfiunerata kingunerisaanik qaffanneqassanngitsoq maannakkut ersereerpoq. Tamatumunnga peqatigitillugu sulinermut ilanngaat naalakkersuisoqatigiit isumaqatigiissutaanniittoq maannakkut allanngortinneqassanngilaq. Ilanngaatit qaffanneqarnissaat maanna akissaqartinneqanngitsoq Naalakkersuisut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamut paasissutissiissutigaat. Aningaasanulli inatsisissamut sulinermi missingersuutit tunngavigineqartut amigartooruteqarfiunerat aningaasaqarnermut naalakkersuisumut Vittus Qujaukitsorimut ernumalersitsinngilaq. Taamaalilluni maannakkorpiaq tunngaviusumik missingersuutaagallartut amigartooruteqarnissamik takutitsimmata eqqorpoq. Taamaakkaluartoq Naalakkersuisut aningaasaqarnikkut ingerlatsinerminni aningaasanut inatsisip inaarutaasup oqimaaqatigiissaarfiunissaa akueraat. Taamaattumik tamanna siunnerfigalugu Naalakkersuisut maanna suliniuteqarput, tamannalumi aamma angussaqqaarparput. Kalaallit arnat assammik arsartartut Mexicomi nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniunnermut anguniunnerminni Den Dominikanske Republikkimut unamminerminni 22-20-mik ajugaagamik bronzennapput. Taamaakkaluartoq kalaallit assammik arsarluni VM-ertoqarnissaanut angutinngitsoorput. Trinngornerput assut nuannerpoq. Soorunami etsinngorusukkaluarpugut. Etsinngorsimasuugutta VM-imut anguttussaagaluaratta. Kisianni trinngornerput angusaq nuannertorujussuuvoq, tulluusimaarnaqaaq, unammisartut ilaat Anja Heilmann KNR-mut oqarpoq. Atuagannguaq Nuummi Noorlerni naqinneqarpoq 1793-imi. Nipi tusaajuminartoq inullu kulturikkut ataqqinaatilik akornatsinniikkunnaarpoq. Steffen Heilmannimi sivikitsumik napparsimareerluni toquvoq. Aallakaatitassiortoq 1983-imillu 1987-ip tungaanut kulturimut ilageeqarnermut ilinniartitaanermullu naalakkersuisuusimasoq 77-inik ukioqarluni toquvoq. Steffen Heilmann Kalaallit Nunaata Radioani aamma pisortaasimavoq. Radioavisimi kulturimullu tunngasunut immikkoortortaqarfimmi aamma sulisimalluni. Innarluutilinnut inatsisissaq januaarip aallaqqaataa 2020 aallarnerfigalugu atuutsinneqalerpat kommunit innarluutilinnut sullissinermi akisussaaffeqarnerulissapput pisussaaffeqarnerulissallutillu. Tamannalu Kommune Kujalliup suli piareersimaffiginngikkaa inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliaq naliliivoq. Innarluutilinnut inatsisissatut siunnersuut aqaguagu Inatsisartuni pingajussaanerineqartussaavoq. Inatsisissarli akuersissutigineqarpat kommunit akisussaaffeqarnerulernissartik suli piareersimaffiginngikkaat Kommune Kujalleq naliliivoq. Aningaasanik malitseqassanngippata Naalakkersuisoqarfimminngaanniit. Nammassinnaanavianngilarput ajoraluartumik. Kommunit innarluutilinnut sullissinerminni pisussaaffigiligassaat nutaat annertuallaasorineqarput. Pisussaaffiit annertuallaalissammat ingammik soorlu immaqa annertuumik innarluutillit tikeraartalernissaaluunniit eqqarsaatigalugit. Annertuumik innarluuteqartunut sullissisinnaasut massakkut aamma amigaatigineqarsimapput. Sulisoqarniarneq ilungersunartigisoq aamma taanna unammillernarsinnaasoq pinngitsoornani. Taamaammat innarluutilinnut sullissinermi kommunit akisussaaffeqarnerulernissaat ilimanarsereermat Naalakkersuisut kommunit peqatigalugit nalilersuilluaqqaassasut Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasuata kaammattuutigaa. Pisariaqarpoq aamma pingaaruteqarpoq tamakkua nalilersoqqinneqarnissaat. Taamaammat qulaajaalluaqqissaarnissaq kommunit peqatigalugit pisariaqarpoq kommunit ilungersornerulissanngippata. Kommunit innarluutilinnut akisussaaffeqarnerulerpata assersuutigalugu Kommune Kujalleq qanoq aningaasartuuteqarnerulissanersoq suli missingersuusiarineqarsimanngilaq, millionillu arlallit pisariaqartinneqassangatinneqarput. Tassa million arlalinnik malitseqartinneqarnissaa takorloorneqareersinnaavoq. Taamaammat innarluutilinnut inatsisissap piviusunngortinniarneqarnerani kommunit tusaaniarneqarluassasut neriuutigineqarpoq. Ilaanni aamma neriuppugut taanna kommunit isummersornerat imaluunniit siunnersuuteqarnerat ataqqineqassasoq aamma imaaliallaannaq taama akisussaaffinik annertutigisumik kommunit tunineqarnissaat apeqqusernalaarami. Kommuneqarfiit innarluutilinnut akisussaaffeqarnerulernissaat Inatsisartut aqaguagu akuersissutigippassuk tamanna allaffissornerinnermut kommunit 4 millioner koruuninik aningaasartuuteqarnerulernermik kinguneqassasoq missingersuusiarineqarsimavoq. Isiginnaartitsisartoq Claus Geisler qallunaat isiginnaartitsisartunut nersornaasiuttagaannik akimanerpaamik Årets Rømertip immikkoortuanik Årets mandlige ensemblerolle-mik angutivimmi isiginnaartitseqataanini pillugu nersornaaserneqarpoq. Upperinngikkaluarpara nersornaatisisoq ilaatigut, taama oqarpoq. Isiginnaartitsisartoq 45-nik ukiulik Claus Geisler isiginnaagassiamut angutivimmut atuakkiortumit Niviaq Korneliussenimit allanneqarsimasumut inuttaanerminut pissarsiaraa. Inuttaata taaneqarami upperinngikkaluarpaa. Upperinngikkaluarpara taatikkama. Taamaattumik issiaqqaalaarpunga saniliima imaaleq toortaraminga, "Du skal op nu." Aap, aap, taamajuarpunga. Isiginnaagassiaq Angutivik ilitsersuisumit Hanne Trapp Friisimit Teater Fries Productionimeersumit aamma Nunatta Isiginnaartitsisarfianit suliaavoq. Angusarlu anginerusinnaanngilaq. Jamen, det er stort, det bliver ikke større i Danmark. Det er Ingasaqaaq. Qallunaat Nunaanni isiginnaartitsisartut angusinnaasaata akimanersaraat, taamaammat tanngassimaarutigeqaarput Clausilu nuannaaqatigaarput. Angusaq anginerusinnaanngilaq. Taamatut nersornaaserneqarneq isiginnaartitsisartuuneranut periarfissamik ammaassissasoq Claus Geislerip neriuutigaa. Ippassaq oqaloqatigisakka amerlasuut tassa aamma suleqatigerusuppaanga aamma nunanut allanut tassa neriuppunga aamma ammassisussaasoq. Nersorneqarneq taamaattoq Claus Geislerimuinnaanngitsoq TUIkkut pattalaarinerusoq aammalu ilinniarsimassutsikkut unammillerluarsinnaanermut avammut uppernarsaataasoq Susanne Andreassen oqarpoq. Nunat tamalaat akornanni pitsaassutsikkut immitsinnut sanillersuutikuttoorsinnaavugut, tamannalu tanngassimaarutigissavarput. Claus Geisler innersuunneqarami nersornaasigaanissaminut qularsimaqaaq, taamaattorli nalunartut pillugit oqalugiaatissaminik piareersarsimagaluarpoq. Allattornikuugaluarpakka. Taava allattooreerakkit tassa eqquissagaluarmat taava Ukua qujaffigissavakka, ukua tamaasa puigorlugit. Isiginnaagassiaq Angutivik 2017-imi kalaallisut takuteqqaarneqartoq siorna Danmarkimi takuteqattaarneqarpoq. Maannalu piumaneqangaarami 2020-mi ataasiarluni nunatsinni qallunaatut takutinneqareeruni Danmarkimi angalaarunneqaqqissasoq Nunatta Isiginnaartitsisarfiani pisortap Susanne Andreassenip oqaatigaa. Avatangiisit plastikkinik mingutsinneqarnerat plastikkimillu atuinerup annikillisarneqarnissaa Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiata ICC-p suleqatigiillu Plastic Not So Fantastic-imeersut iliuuseqarfiginialerpaat. ICC Kalaallit Nunaat tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Plastikkimik atuinerup annikillisarneqarnissaanut iliuusissatut pilersaarummik Naalakkersuisut pisussaaffilerneqarnissaat pillugu Inatsisartut aalajangernerat suleqatigiit nuannaarutigaat. ICC Kalaallit Nunaata siulittaasua Hjalmar Dahl taama oqarpoq. Kommunit inuussutissarsiuteqartullu soqutigisaqaqatigiillu allat Naalakkersuisunit suleqatigineqarnissaannut Naalakkersuisut taassuma saniatigut pisussaaffilerneqarput. Iliuusissatullu pilersaarutip Inatsisartut aappaagu 2020-mi upernaakkut ataatsimiinnissaanni saqqummiunneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Innuttaasunut ukiaru siullerpaamik ataatsimiititsisoqarnissaata aaqqissorneqarnissaa suleqatigiit Plastic Not So Fantastic ICC-lu ataatsimiinnerminni isumaqatigiissutigaat, soorlu aamma workshoppertitsisarnissaq eqqarsaatersuutigineqartoq. Paasissutissat plastikkimik atuinerujussuup annikillisarneqarnissaanut Naalakkersuisut iliuuserisassatut pilersaarutaannut innuttaasunik ataatsimiititsinikkut workshoppeqartitsinikkullu katersorneqarnissaat siunniunneqarpoq. ICC-p siulittaasua Hjalmar Dahl taama oqarpoq. Ilulissani Kangiata Illorsuassaata sanaartorneqarnera aallartinneqareersimalersoq malunnartillugu suliniummik suliaqartut ataatsimoorlutik arfininngormat qaartitseqqaarput. Atagulu qaartitseqqaartunit takusaqalaariarta. Uuma illorsuassap maanna toqqaviliorneqarluni aallartinneqareersup sanaartorneqalernera malunnartillugu suliniummik suliaqartut ataatsimoorlutik arfininngormat qaartitsipput. Jeg er både meget begejstret og Qiimmatsassimaarpunga tulluusimaarlungalu. Nunarsuarmi sumiffiit ilaanni maani immikkuullarilluinnarluni kusanarluinnartumi suliaq pissanganarluinnartuussaaq. Massakkut kiisami tassa uppernarsuarput piviusunngornialersoq. Silaannaap allanngoriartornerat taama annertutigisumik oqallisaanera eqqarsaatigigaanni isumaqarnarpoq imaannaanngitsorujussuarmik nunatsinnut una pisoq aallartittussanngorpoq. Suliniummut Avannaata Kommunia aamma Namminersortioqartussat ataatsimoorlutik 23 millioner koruuninik aningaasaleeqataapput. Realdaniali annerpaamik aningaasaliivoq, tassa 108 millioner koruuninik aningaasaliigamik. Både for at lave et smukt projekt, Sumiiffimmi immikkuullarilluinnartumik kusanarluinnartumik suliaqarusukkatta, kisianni aamma silap pissusiata allanngoriartornerani nunarsuarmut tamarmut sunniuteqartumut tamaanilu takuneqarsinnaasumik aallartiffeqartumut oqaluttuaqataarusukkatta. Kangiata Illorsuani Ilulissat Kangiata oqaluttuarisaanera allanngoriartornera pingaaruteqassusialu paasititsiniaassutigineqartassapput, soorlu aamma silap pissusaata allanngoriartornera oqaluttuarineqartassalluni. Tamannami Ilulissani ersarissumik takuneqarsinnaavoq. Og med et isfjordscenter, Tamaani illorsuaqalerneratigut Iluliarmiut aamma allat nunarsuarmioqatitta tamanna maani malugisinnaassavaat. Kangiani illorsuassaq ukiumut 25.000-it missaannik pulaartoqartarnissaa naatsorsuutigineqartoq 2021 aasaanerani sanaartorlugu piareerneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanorooqartitsinitsinni nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinnut KNR.gl-imut alakkarneqarsinnaammata. Silassamik ilimasaarutit Olivia Iviup tassuugu saqqummiutereerpagit, piorsarsimassuseq qanimut aallakaatinneqarumaarpoq. Unnussiorluarnissassinnik kissaappassi.